Helo pawb, a chroeso nôl i'r fideo hwn ar sgiliau astudio. Gadewch i ni ddechrau ar beth sy'n digwydd yn ystod y sesiwn astudio dda. Mae'n bore braf arall, oherwydd pamlau. Felly, rydyn ni'n deffro, ond y tro hwn, rydyn ni'n deffro wrth glywed y larwm. Does dim rhaid codi ar doriad gwawr neu wech y bore, ac pwy sy'n eisiau codi mor gynnar? Dim ond angen iddo fod yn amser sy'n gyffwrddus i chi. Deffro cyn hanner dydd. Gobeithio. Y prif reswm yw eich bod chi'n cael cwsg reolaidd, ond hefyd eich bod chi'n gwybod pryd a byddwch chi'n deffro. Yn syml iawn, rydych chi'n gwybod pryd byddwch chi'n deffro, felly rydych chi'n gwybod pryd gallwch chi ddechrau gweithio, ac rydych chi'n gallu cynllunio gweddill y dydd rownd hynny. Felly, rydych chi'n deffro, codi, ac yn mynd nôl i tamed y frecwast. Ceisio cael rhywbeth fydd yn rhoi egni i chi. Does dim rhaid iddo fod yn gymleth iawn, ond mae angen rhywbeth gwell na grawn fwyd llawn siwgr enghraifft. Bod e'n flasus. Roedd y hen athro bioleg yn arfer dweud wrthon ni am gael tos gyda banana a mel arno cyn arholiad, oherwydd fod yn rhoi popeth i angen yno chi cadw fynd. Nawr, dyna'r bwyd rwy'n gael pan mae rhaid i fi gyflawni rhywbeth. Felly nad yw hwn at eich dan, ond dewch o hyd i rhywbeth tebyg gallwch chi fwyta i roi beth sy'n angen ar eich corff yn nad ydych chi'n gweithio neu erbyn. Eto, mae'n gwneud eich bywyd mor haws a phosib. Felly, ar ôl cael brecwast, rydyn ni'n mynd i le penodol i astudio. Yn y bôn, lle rydych chi'n gallu gwneud gwaith. Gall hyn fod yn unrhyw le, enghraifft rhywle yn eich cartref. Dim ond rhywle y byddwch chi'n gallu cysylltu â gwaith, a mae hynny oherwydd yr ymgylchedd sy'n pennu ymddygiad. Dyna'r rhan gyntaf y strategaeth hon. Dyna pam mae angen lle penodol i astudio, a pham na ddylech chi weithio yn y gwely. Mae eich ymgylchedd yn gallu ffeithio ar eich ymddygiad. Enghraifft, os ydych chi'n ceisio gweithio yn y gwely, mae hwnna'n lle mae eich ymennydd yn gysylltu â cysgu. Felly dyw e ddim wedi droi i'r modd astudio. Mae angen lle arnoch chi a fyddai'n troi eich memenydd i'r modd astudio. Pan na allwch chi mynd o'r tŷ neu fflat i fan astudio, ac efallai bod eich chi weithio yn eich stafell wely, gallwch rhoi gynnig ar y dechneg lamp. Hyn yw, cael lamp rydych chi ddim ond yn troi ymlaen pan ych chi'n astudio. Pan fyddwch chi'n dechrau gweithio, chi'n troi'r lamp ymlaen, pan fyddwch chi wedi gorffen neu'n cymryd egwyl, rydych chi'n diffodd y lamp. Bydd hyn yn hyfforddi eich ymenydd i fynd i'r modd astudio pan fydd y lamp ymlaen, ac i ymlacio pan bydd y lamp wedi diffodd. Os ydych chi'n gweithio gartref neu'n eich stafell wely, bydd cadw y drefn a chreu lle penodol i astudio drwy defnyddio lamp neu rhywbeth tebyg wir yn ei helpu chi ganolbwyntio. Yn y bôn, rydyn ni eto eisiau gwneud i astudio fod mor hawdd a sy'n phosib. Felly gnewch switch yn eich meddwl sy'n eich rhoi chi yn y modd astudio. Yn yr enghraifft yma, beth am ddweud yn bod ni'n gweithio neu'n man astudio penodol yn ein stafell. Felly, rydyn ni wrth ein bwrdd gyda'r lamp astudio wedi cynnu. Mae gennym ni bopeth sy'n angen arno ni ac rydyn ni'n dechrau astudio. Rydyn ni'n gwybod beth rydyn ni'n gwneud oherwydd bod gennym ni amserlen astudio. Dwi wir yn ymgyrmychu bod chi'n gwneud rhyw fath o amserlen neu gynllun. Mae'n gallu fod yn fanwl, ond os dim rhaid iddo fe fod, ffeindiwch beth sy'n gweithio i chi. I ddechrau, byddwn ni'n sgrennu rhestr o bynciau sydd angen i astudio. Wedyn, argraffu calendar wag o Google a chynllunio pa bynciau y byddaf yn astudio ar ba diwrnod. Byddwn ni'n gwneud siŵr mod i'n gwneud diwrnodau rhydd a dyddiau ar arholiad neu cyflwyno traethawd os mae na beth fi'n gweithio tuag at. Drwy ysgrifennu hyn, rydych chi'n mynd ar straen i ffwrdd. Mae'n golygu na sarech chi cofio'r holl wybodaeth ymarferol lan eich pen. Be rydych chi'n astudio heddi? Pa dystynnau rydych chi heb gwneud o? Mae'n golygu mai dim ond y wybodaeth sydd wir ei angen yw'r wybodaeth rydych chi'n meddwl amdan. Mae'n golygu y gallwch chi wneud eich gwaith a cael amser rhydd. Mae egwylau yn hanfodol, yn enwedig yn ystod y sesiynau astudio. Mae hyn oherwydd dim ond hyn a hyn o wybodaeth all eich ymenydd ganolbwyntio arni am gyfnod penodol amser. Rydyn ni ond eisiau gweithio pan fydd ei ymenydd fwyaf effro, oherwydd yn bod ni eisiau gweithio'n effeithlon a dyn ni ddim eisiau gwastraffu amser yn ymdrechu i ganolbwyntio. Eto, gweithwch gyda'ch corff ac nid yn ei erbyn. Gan gofio hynny, mae angen i chi wneud yn siŵr eich bod chi'n cymeryd y gwyliau rheolaidd ac effeithiol. Mae gwyliau yn rheolaidd yn golygu eich bod eich ymenydd yn gallu ailosod ac ailwefru, ond rhaid i'r gwyliau hyn fod yn effeithiol. Dyw eistedd wrth ein bwrdd neu'r ddesg yn ei stafell wely gyda'r lamp astudio wedi cynnu, yn mynd ar YouTube am 5 munud ddim yn egwyl effeithiol. Rwy'n ni arfer gwneud na llawer hefyd. Cofiwch, yr ymgylchedd sy'n pennu ymddygiad. Felly diffoddwch y lamp astudio, diffoddwch eich menydd, codwch, ewch i'r rhywle arall, a newch rhywbeth arall. Codwch eich ffôn a ffonwch eich ffrind. Ewch i redeg am ychydig. Cerddwch y ci. Gwnewch rhywbeth sy'n mynd â chi allan o'r ardal adolygu am 5 neu 10 munud, yn dibynnu ar pa mor hir chi wedi bod yn astudio. Mae hyn yn golygu eich bod chi'n rhoi cyfle gorau eich ymenydd perfformio ar ei orau, sy'n golygu byddwch chi'n astudio'n effeithiol. Sut rydyn ni'n astudio mewn gwirionedd? Peth gwych i'w wneud yw mynd nôl at wybodaeth. Rydych chi'n dysgu rhywbeth,
Yna wythnos yn ddiweddarach rydych chi'n mynd drosto eto. Yna wythnos yn ddiweddarach ac yn y blaen. Rydyn ni eisiau gwneud yn siŵr ein bod ni'n cofio'r wybodaeth, nid dim ond yn eich cydnabod. Beth mae hyn yn gwneud yw gwneud yn siŵr bod chi'n symud gwybodaeth o'ch cof tymor byr i'ch cof tymor hir. Pam mae yna'n bwysig? Wel, oherwydd mae dim ond hyn a hyn o wybodaeth mae'ch cof tymor byr yn gallu dal. Does dim llawer o le. Pan fydd hyn a hyn gyda chi ynddo, mae'n mynd i ddechrau cael gwared ar stwff a byddwch chi'n anghofio pethau. Mae'ch cof tymor hir yn gallu dal llawer mwy o wybodaeth, felly byddwch chi ddim yn anghofio pethau ar ôl i chi fod yn astudio am rai misoedd. Yn hytrach, byddwch chi'n cofio'r wybodaeth reit hyd at yr arholiad a hyd yn oed tu hwnt. Felly, bydd gennych chi ffeithiau hollol random gallwch chi taflu mewn i sgyrsiau os ydych chi eisiau a defnyddio os byddwch chi'n parhau i astudio. Felly, newch yn siŵr bod chi'n mynd nôl at wybodaeth. Ond beth arall allwch chi'n wneud? Mae hwn yn dull gwych. Cymerwch bapur gwag a sgrifennwch pob peth y gallwch chi feddwl amdano am y topic hwnna ar y bapur. Gallwch chi amseru chi os ydych chi eisiau, ond gallwch chi gymryd gymaint o amser ar ydych chi eisiau hefyd. Ar ôl gorffen ysgrifennu popeth, ewch drosto. Cewch chi weld beth gofio chi, beth ydych chi wedi cofio ond cam deall, a beth ydych chi ddim wedi cofio o gwbl. Felly, rydych chi'n gwybod beth rydych chi'n gwybod, ac chi'n gwybod beth mae rhaid chi gweithio arno hefyd. Nid yn unig mae hyn yn eich helpu i gadw cofn o'r wybodaeth chi wedi dysgu, hefyd mae'n symud y gwybodaeth i'ch cof tymor hir. Ffordd arall o wneud hyn yw egluro testun i rywun arall. Mae hyn yn hyfforddi'r ymennydd i adalw gwybodaeth ac nid ei adnabod yn unig. Mae hyn yn gwneud yn siŵr eich bod chi'n gwybod y gwybodaeth, nid meddwl bod chi'n gwybod y gwybodaeth. Nes i'r cymgymeriad hyn tro rôl tro yn ysgol, ond i'n meddwl bod ni'n gwybod y gwaith i gyd, ond o'n i'n methu cofio pethau pan o'n i'n dod i wneud yr arholiad. Felly, bydd cymryd darlen wag a dysgu eich ymennydd i wneud yn union beth mae gofod i wneud yn yr arholiad, ond hyd yn oed yn fwy anodd ac does dim cwestiwn yn eich paratoi chi wir yn dda. Mae'n golygu byddwch chi yn cofio hyn yr ydych wedi dysgu y tu hwnt i unrhyw arholiad a syniad. Efallai bod chi'n meddwl, wel mae hyn yn iawn, ond sut dwi fod ysgogi fi hun i astudio? Does gen i ddim blas i wneud unrhyw waith? Wel, mewn gwirionedd, does dim angen ysgogiad neu motivation i astudio. Disgybliaeth sy'n angen. Nawr, dyw hyn ddim yn hawdd o gwbl. Ar ôl 4 mlynedd yn y brifysgol, fyddwn ni ddim yn dweud o hyd bod ni'n 100% ddisgybliedig o ran astudio. Gallwch chi weithio arno fe, yn union fel unrhyw sgil arall a fforddi eich ymennydd. Felly, dilynwch y fformiwla hyn. Astudio a gwebrwyo yn meddwl disgybliaeth. Rydych chi'n adolygu. Mae'n mynd yn dda, ac yna rydych chi'n meddwl, hei, dwi wedi gwneud fy amser heddiw, dwi wedi cael sesiwn da, dwi wedi bod yn astudio falle am 2 awr ar y mwyaf, a dwi'n meddwl fy mod wedi gwneud popeth mae fy ymennydd yn gallu ymdopi ag am heddi. Byddwch chi'n gwybod pan fydd eich ymennydd yn diffodd, wedyn mae'n bryd stopo a'ch gwebrwyo chi'n. Bwytwch eich hoff ar y siocled, chwaraewch gêm fideo, gwylwch ffilm, gnewch beth bynnag chi eisiau wneud. Yna, y tro nesaf pan fyddwch chi'n astudio yn dda, byddwch chi'n gwebrwyo chi'n, ac eto, ailadroddwch y fformiwla. Bydd hyn yn cynyddu eich disgybliaeth dros gyfnod amser. Syml iawn, ond effeithiol. Byddwch chi'n gorffen eich tasgau mewn da bryd. Felly, dyna ni. Wedi gorffen. Rydyn ni wedi cwblhau ein sesiwn astudio da. Llwyddon ni greu allunio amgylchedd gweithio penodol a chadw at strwythyr gyda chynllun adolygu. Gwnaethon ni'n siŵr ei bod ni'n dysgu i adalw wybodaeth yn hytrach na dim ond ei adnabod drwy dechneg papur gwag a esbonio i rywun arall. Yna, ar diwedd y sesiwn astudio, gwobrwyo ni ein hunain mwyn gwella ein disgybliaeth. Rhowch gynnig ar dulliau hyn a gweld beth sy'n gweithio i chi, a felly bydd rhai yn gweithio'n well nag eraill. Mae hwnna'n oce. Efallai fod cymryd amser i weithio allan sut i astudio'n dda yn ymddangos yn od, ond coelwch fi, dyw e ddim yn gwastraff amser. Gallwch arbed oriau o waith i chi a chael graddau gwell i chi. Efallai byddwch chi'n gwneud popeth yn dda, ond byddwch chi dal yn cael y diwrnodau hynny neu'r arholiad hwnnw sy'n greu chi'n rhwystredig, a mae rhywbeth yn mynd o'i le. Dwi'n deall yn llwyr. Mae'n amhosib ysgoi hynny, dwi'n meddwl, ond pan fydd hynny'n digwydd, sicrhewch fod gennych chi rhywbeth yn barod i'ch goffa eich hunain am y pwrpas. Bwriad yr ysgol yw agor drysau i chi, i'ch cael chi i'r man lle rydych chi eisiau mynd, a goffwch eich hun beth yw hwnnw. Prentasiaeth, prifysgol, neu dim ond mwyn gorffen ysgol, a rhowch y diwrnod gwael y tu ôl i chi. Anghofiwch am y peth a dechreuwch eto fory. Nid yn unig byddwch chi'n gwneud yn well wrth astudio, byddwch chi'n dysgu sgil bywyd hynod werthfawr. A dyna ni. Cofiwch, astudio llai, ond astudio'n clyfar.